Ioe. Ona ou faalogo loa lea i le lauga a le faifeau lea na lauga mai, tulouna le aiga Sa Levi. Tulouna lo outou aiga Sa Levi. Ma le upu le faaeaea a le atunuu lea ua ave, o le ao faalupega. Tulouna, tulouna, tulouna. Ae o le a ou tautala sao lava i le tagata lea e pei o lo'u tagata. Ioe. Fai mai lau tala. Any political party, any political party that associates itself with God will be doomed. Any political party that associate themselves with God, with the name of God Almighty, is going to be doomed. O lau saunoaga lena. This is your reason. This is your reason. Fai mai lau tala. Ia, o le mafuaaga lenei. Leaga, o democracy is a system. Hey, sega. Democracy is not a system. Faasao le mea lena. Mea ngai leaga mo le fia poko. Fia poko le mo le tamaititi. Tulou lava lou tofi faifeau. E le o se system le democracy. It's a kind of government, like communism. Se system, but democracy, like communism, like socialism, has like a monarch. They have their own systems. E le se system la le democracy pei ona e aumaia as a reason. Ioe. O lau mea la lea na fai mai nei, o lona uiga la, ia te au i lau faalogologo atu i le tautala mai le faifeau lea. No, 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 no. A le tamaloa lea. Ese le upu faifeau, tulou lava lou tofi faifeau. A o le a ou tautala atu ia te oe, o le tagata ola, pei o lo'u tagata ola. Ese lou le mafaufau. E ese lou le mafaufau ma ua aumai ai i. O le mea lea ua ou nofo nei ma, o tagata uma na e loloto i le Peace Chapel, o tagata uma o le HRPP. Ioe. O lona uiga, o lau lauga le fai aso uma, aso uma, aso uma, aso uma, o le faatele o le vagu lea i le va. Ioe. Na e taumafai lava e eli sina auku foi gale. Ioe. Na eli sina auku foi gale i le va. Lea la ua tupu le auku lena, le auku la lena, lea ua turn into a big, big valley. Very soon, it will be a canyon. Very soon, it will be a canyon. Le tuaiga alu lea alu ai oe lea. O le mea lea ua e totō ai i lau ekalesia, o le masaiga i le va ma uso. Le kioa faapea alii Limogi. O lau aoaoga la lea na fai ia Limogi e le i filifilia e le Atua Samoa. O lau aoaoga lea na fai ia Limogi e le i filifilia e le Atua Samoa, na filifili e Samoa le Atua. O iloa la e le i tamai mea lea, lenei tamaititi, o na iloa afai la o Samoa na filifilia le Atua. O lona uiga la, a loko lava Samoa e fai foi se isi filifiliga, na filifili lea o se isi mea ae tuu le Atua. Samoa o tau mate, o tau malamalama mai lau, lau faamatalaga lea e fai atu. Oe lea, oe lea, tamaloa lea lea na e lau, na, tuu ese a, tuu ese a le, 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 le uiga lea. A lau tautala sao atu ai ia oe, man to man. Man to man. Ua e lauga mai nei, ua e aumai lenei mea. So o se pāti, so o se vaega faaupufai e faaigo, e, e, e pipii i le Atua, e faa, e i ai le, le suafa o le Atua i, le, e malaia. Sole! O mamoe foi mea ia. O mamoe. O mamoe le i le OPP, o mamoe le i i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O lau galuega, lau, your job, your responsibility, your role is to look after God's flock of sheep. E te le faailogaina ni mamoe, ae sili aku la ona e alofa i le mamoe la e se, e ke tago e toso mai i totonu. O le a le mea oe le fai, alii? Le kioa alii faapea alii Limoni. Le kioa faapea le faamasino o le... E se sau le faamasino, ia fai ki ekalesia u faapea. E tiakono lou toalua, ou te le tiakono ai fua ma au. E fai ni ekalesia ua faapenei. Ia lea la ua oso mai ma i. E le i filifilia e le Atua Samoa, na filifili e Samoa le Atua. O lona uiga la, a oo foi la le tausaga lea faapea ua filifili, ua le fiafia Samoa i lana filifiliga, na filifili foi lea o se isi mea. O ai la lea o le a filifili i le tausaga lea? O le Peresetene o Saina. Peresetene o Saina lea o le a filifili e Samoa. O le ka ino ino e alii. Fai sao lau galuega. I don't have a problem. I don't have a problem with church ministers talking about politics, because in the Bible itself, it's full of political. It's made, so se mea i ai le Tulafono, e i ai foi ma le polokiki, o lona uiga la, na aumai Tulafono a le Atua, na faatulafonoina loa le nuu o le Atua, start loa ma le polokiki. Ioe. So o se mea la e i ai le Tulafono, politics is there too. O lona uiga la, e soia ia le lē mafaufau ma tusitusilima i faafeagaiga o ao faalupega o sui vaaia o le Atua i afioaga taitasi. Let them talk about politics because it's what they know best. O ina e aumai ai le faasinomaga e faatonutonu folau mai ai e sui vaaia o le Atua o faafeagaiga le tulaga e tatau ona tatou savavali ai o tagata o le Ekalesia, o tagata o nuu, o tagata o le itumalo, o tagata o le atunuu, o tagata o le lalolagi. It's politics. That's politics. Ae oso mai lenei mea faavalevalea faapenei. O le leitioa alii. Lona uiga la, e pau lava la ia o mamoe, o lea e tilotilo i ai le alii lea, na o mamoe ia e nonofo i totonu i i le Peace Chapel. E le o i ai lona mafaufau, a mea la, o i ai ni tagata o fia ola, o fia maua le faaolataga. O lea ua nofo ai ma ka vavae, o ese la outou, leaga lea i ai le, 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 lea i ai le Atua i le igoa o le tou pati, o ese la outou, ou te le fia, fia vaai ia outou. I don't have anything to do with you. A faafefea la Samoa le faavae i le Atua? Faafefea Samoa le faavae i le Atua? O le a la lau mea o le a fai i se, i se Malo e i ai le Atua i lona faavae? Se fai mai la, a fai la o se Malo e i ai le Atua i lona faavae, o le a la lau mea lea o le a fai e? Ou te le iloa pe na e faia ona o ni tupe. Ou te le iloa pe na e faia o ni tupe. Ae tasi le mea lea ua ou iloa, e le o oe o se tagata faaolaina. You are not in salvation, man. You are not. You are Definitely not. One of the reborn, one of the born again people. E oo mai i le taimi lenei, le sekone, this very second, e te le i talia le taulaga na osia e le Alii Faaola. Ioe, lea ua e saoloko nei ma fai a ou manatu soona ka fai. Au, lau saolotoga lea ua fai ai ou manatu ia. Faalogo mai ou kaliga, o lou saolotoga lena e i ai lona tau. Ma o lona tau lena e lē taugofie. Leaga na uma ai le soifua o le Alii Faaola. Na faatau oe e le Alii lea na faia le tala lea i le soifua o Iesu Keriso. Na faatau ai oe, faatau ai au, faatau ai le lalolagi atoa lenei. A e oso mai ma nei mea faapea, na o le faamasesei lau mea lea e fai. Ke le kea la pe fia ni tupe na avatu ia oe. Ioe. Aua o le mea pe fia piliona, trillion, they will be used up. A lea na fai atu lau tala muamua. E leai se mea e fou i lalo o le la. Leai se mea e fou i lalo o le la. The only thing that is new in God's earth and in God's universe and in God's galaxies and all that is God Himself. O lana upu foi la, e fou i taimi uma. Ae le se upu la a le Atua lea na tautala ai oe lea. E le o se upu o le Atua lea na tautala ai oe lea, o le upu a le Hero PP, o le upu a Sailele. O le upu foi Sailele, lea na fafao i le akoako o le alii lea na fai mai e le i filifilia e le Atua Samoa. Oi. Oi. Ka ʻigoʻigo e. Ka ʻigoʻigo e i nei tagata sole. Ia na alu le ia ma fesofi loa ma lou toalua. Ma faalogologo lelei ai ai. Ma fesofi loa ma lou toalua alu ma taavale. Ia me se la ko taavale sosoa ane se pulu. Ioe. Ma ko inga ko inga tagata ia. E te i au vai atu la e sau le pulu e faafetaui mai le taavale lea laku. Ioe. Te manatua ai a le faalavelave na tupu i Falelima i aso la ua leva. Faamatala ai e lou tiga ma, ma, ioe, ma tagata o le matou nuu, ma tagata o le matou nuu i Falelima le faalavelave lea. Ioe. Mo le mea o le tagata le mafaufau. Ioe. O la e alu le taavale ae vaai atu o la e omai niu e, ioe, o la e omai niu e kuli mai le taavale. Ioe. Ua e malaia. Ua e malaia. O malaia na na e aumaia ia Samoa, o ou malaia na. O ou malaia na. A ʻigo ʻigo e sole. ʻIgo ʻigo e. A sau lea fai mai. Ia o tilotilo aku i lena po 2021. Lea ua talanoa agai 2021. Ioe. O lagona o le tō i lalo. O lagona o le le fiafia. O lagona na oo mai ta te le toe fia oo. Ia o le a te ia ua e nofo e tuu ai i o oe o se faipule. Se i vagana ua e nofo a oe ma tuu ai tonu i ae galo ai iā oe lou tofi o oe o le leoleo mamoe. A lea ua e nofo la ma fafao faamalosi ai tonu i na e fai mai lea, o lagona ia ou te le toe fia oo i ai. Upu a le tagata e le o se tagata o le Atua. A! Upu uma ia na e talanoa ai lau, e le o ni upu na se tagata o le Atua, se sui vaaia o le Atua. A ua e alu e fai le lotu, Fai sao le lotu. Fai o lau role o le failotu. Tatalo mo manuia. Tatalo mo Samoa uma. Tatalo mo le lalolagi atoa. Tatalo mo e puapuagatia. Ioe, ae le o le o so o se paki ae e kau le suafa o le kau le Atua i totonu o lona igoa e malaia. O ai e ituaiga faifeau faapea? E le o oe se faifeau. Maimau le upu faifeau ia te oe. Le tio faapea le pisiapo ma ona tagata i lolotu ai. Masani lava ona ou faalogo i si o matou faifeau e masani faapea, ae le i ai na o ni matou ekalesia i Samoa. A malaga atu si o matou faifeau ia ma si o matou tinā i Samoa, e fiafia foi nei e o i le Peace Chapel. Ioe. Ia ou te le iloa la po o la silafia le mea lea ua tupu nei. Ia ou te alu atu loa ou musumusu i aua ne i lua toe o i Peace Chapel pe a lua toe malaga i Samoa. E le se, e le se tagata o le Atua le mea la i ai. O lau faasoa atu lena Samoa. O lau faasoa atu lena i le alii lea na fai mai lana lauga. Ou te le o fai atu nei faapea ona ua nofo ma faato le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ou te fai atu, e le malaia ai se isi i le ituaiga tagata lea. Le malaia ai se isi. Leaga ua ia matua tuu lava lona tofi ae oso mai, oso kūkū mai i ae kusi le lima i o. E le o se tagata la o le Atua lea na faia le upu lea, o le tagata ua ulutinoina e le tiapolo. Ioe, ua matua nonofo ai lava le tiapolo, ia ma faasau ai lava. Ioe, o le, o le ala o le mafuaaga o lou manatu, o le mafuaaga ona o le democracy, o le democracy o le system. He he, e le se system le democracy. It's a form of government which has a lot of systems. A e fia poko, poko ma le iloa. Aua le, aua le, aua le tau aapa fua le mea le oo i ai. Aua le tau aapa le mea le oo i ai. Ka ingo ingo e. Ia, Samoa, tatou, tatou faamagalo i ai i lea tagata. Tatou faamagalo i ai. E, e le malaia ai se isi, ae tatou faamagalo i ai. Leaga e, o le tasi lea agasala e le mafai, le mafai ona faamagaloina. Pe a e nofo ma faatupu le maseiga i le vao uso. O le mea moni lava lena lea na fai e, lea na fai e le Malo lea. Mea moni lava lena lea na faia. Taialalo le i'a a le aiga Sa Saumani. Taialalo le i'a a le aiga Sa Saumani. A lea e fai mai, a muia outou, pe a ua outou tigaina ona o le amiotonu. E le o fai mai, a muia outou, pe a faapea ua outou lauga i luma o le lalolagi ma fai mai nei ituaiga folafolaga valea. O ana upu uma ia na fai, e toe foi ia ia te ia. Ioe. E toe foi ia ia te ia. Lea la ua tatou iloa tonu lava la, le faifeau lea e laina faapea Limoni, O le faamasino lea. Na ua tatou iloa tonu lava le uiga ua mafua mai ai le uiga lea. Ia la faafefea la na lelei ni tagata o le Ekalesia pe a solomua mai i le tagata lea sa tuu e alu atu e leoleo le lafu mamoe, ae solomua i le lafu, i le leoleo mamoe, ona tuu tatia'i mai nei ituaiga faamatalaga. Na le, na le uu lava ma feako, uu ma feako, leai ma se mafaufau, po o ai la e saofai mai o, po o ai lea e tuu mai o. Leai ma se manatu, po o le a lau galuega, o le a lou tofi na aumai e lou Atua e fai. O lou tofi lea o le faatupu o le masaiga i le va o uso. Ioe, na le uu lava ma taako, uu ma taako. Ua leai lava manatu ane. O ia o lea e faaigoa e tagata o le faifeau. Ka ʻigoʻigo e. Ka ʻigoʻigo e. Ou te le o fai atu nei, ona o lo tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea e faatatau i ai le faaupuga lea. Ae ua tiga lou loto, ona o lou vaai atu i le tagata. He has a special role. He has a purpose in life. His purpose in life is to look after God's sheep. Look after God's sheep. And who is God's sheep? Anybody and everybody. Not just HRPP people. Okay. Faafetai, faafetai Solomona, LJ. Yeah. So, o le mamalu sa i ai i aso ia, ua mautinoa ua le o koe i ai nei. Na ona uma o le lauga lea na lauga ai le tamaloa lea, o a ni mamalu na totoe ai i totonu o le Peace Chapel, ua sola, ua aveese e le Atua. Aveese e le Atua. Ma o le mea foi lea lea lauga i le Peace Chapel, o le akigi mea le mea lena. Na o le akigi lava i totonu, ua le o toe i ai se faamanuiaga a le Atua. Talofa e. Talofa e. La tatou faagasolo, tatou faagasolo.